Etu Bedicha bridge ase, etu sabo pari ase, rasta bishi biya ase. Ase etia. Church te jabole ase. Hello guys, welcome back to the channel. Guys, sob manu bi bhal ase koina hope kuri ase. Moi bi Isor morom pra bishi bhal ase. Moi apni khan karne ekta notun video ani di ase. Etu video toh ki laga ase koile toh, video toh church laga ase guys. Ja date 14, 15 October te Sechebja Revival Church te sub council program ekta thakise. Etu program tu dui din hoise. Aro last din laga date 15 laga video loise moi. To etu video apni khan karne ani di ase. To apni khan bi sabi, aro etu video te moi apni khan karne Sechebja Christian Revival Church ke bi dekhabo, apni khan bi sabi last tak. Aro moi jai kena etu Christian Revival Church laga youth members khan ke Sechebja Revival Church te moi la gari pra kenika anise tai khan ke, etu bi apni khan ke moi video pra dekhabo. Aro tai khan etu din te gana kuribole laga naam thakise, to etu pra tai khan ahise aro moi jai kena anise tai khan ke. To video bishi interesting ase, etu karne video ke apni khan skip na kurina last tak sai dibi de koina, video ke skip na kurina last tak sai dibi de koina request kuri ase. Moi la channel ke apni khan first time visit kurise koile to video ke sai kena ekta like kuribi aro channel ke subscribe kura nai to subscribe kuri kena notification bell ke bi on kuri kena rakhi dibi, ene hole to apni khan moi laga next video laga notification to pai jabo. Ahibi, aji la video shuru kuribo. A few moments later. Finally guys, moi etia Bedicha te punchi kena ase. Etia apni khan dikhibo pari ase, sathi khan ke duijon tinjon yate pra log pai jaise, tai khan ke loi kena ekjon ekjon kuri kena jaga jaga te uthai kena loi jabo. Aro piche phale bi duijon ase, apni khan sabo pari ase. Etia jai kena aro dusra khan ke bi uthabo, uthai uthai kena he church te jabo. Etu karne apni khan sai thakibi rasta khan. Etu Bedicha bridge ase. Side phale apni khan dikhibo pari ase, etu bi notun notun construct kuri ase, banai ase. Ketia banai kham hobo najane. Etia moi khan rasta pra he jai kena tai khan ke loi kena aro bosti la bitor bitor ahibo. Etu khala rasta bi bishi biya hoi kena ase guys. Repairing bi kuri ane niki tai khan. Repairing kurile bhal thakise, etu bi ekta national highway ase. Bishi gari cholai. Apni khan bi sabo pari ase, rasta bishi biya ase. Guys, etia moi khan Bedubasa, Beducha bosti pra ulai jai ase etia. Tai khan bi ase, tai toh habi no ase. Moi khan CMS school laga old batch. Eneka dusra khan ke bi uthai uthai kena jabo moi khan church te. Church la service time tu 9:30 te ase. 9:30 te ase koise, hoile bi etu la agete fresh ase, kuribo. Etu olop advance time te bhal ase. Etu karne moi khan etia ulai jai ase, apni khan bi sai thakibi. All I want, all I want, me and you, me and you. Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all Hello, Shirley, nyo. Hello everyone, welcome to my channel. Hello, Kiran. Kini ase? Oh, guys, tai bi CMS laga class 10 old batch ase. Tai bi CMS pra puri kena ahise. Aro Milton bi ase. Bishi, bishi ase yate. CMS pra puri kena aha khan. Hello, hello. Oh my God. manu ahi jaise etia. Moi khan duita ulabole shuru hoise. Jai thakibo. Apni khan bi rasta logote enjoy kuribi de. Finally guys, moi khan punchi jaise aro moi bi bus ke parking kuri loise eneka jaga te. Council la osor te parking kuri kena ase. Aro church la osor te toh. Hello. Hello, sile. Hello. Bhal na? Hoi. Kote jai ase etia? Church te jabole ase. Kuntu church te jai? Tai ke hudibi na, moi najane. Tai ke hudibo. Kuntu church te jai ase? Baptist Church. Baptist Church. Acha. Bhat khaise na kha nai? Ami tai khan logot, itu ami tai ke jane? Ha? Ami tai ke jane? Hoi to, jane to. Kun ase? Ha? Kun ase? Naam koi. Naam najane to. Class? Ha? Class? Class? Class, tai? Oh, class. Class kiman thakise? 6. Oh. Tai? Apni bi same ase puri ase na? Tai? Moi Don Bosco. So guys, etia moi bus Council Hall, Zubza laga Council Hall osor te parking kuri kena ase. Tate parking kuri kena etia church te jai ase. Church la view khan bi apni khan ke dikhabo. Apni khan bi sai thakibi church la bitor. Aro etia praise and worship khan etia gana kuri ase. Tai khan la gana kuri bi apni khan ke dikhabo, apni khan bi sai thakibi. Guys, yate chutu gari khan parking kuribole dise. Apni khan dikhibo pari ase. Yate chutu gari bhorta hoi ase. Moi toh bhal hoise. Zubza la Council Hall te rakhi kena ahise. Tate dangor jaga thakise. Aro manu khan tate para volleyball practice kuri thake. Yate gari pura bhorta hoi ase. Bhal hoise moi bi tate rakhi kena ahise. Aro yate church la age te bi gari khan bhorta ase. Yate rakhibo pare nai. Jaga nai hoi jaise etu na. Tai khan parking laga, parking sai ase tai khan. Yate bi gari ase. Etu ase, guys. CRCC ase. Praise and worship khan bi tai khan la time cholabole shuru hoise. Tate apni khan ke church la view bi dikhabo. Church bitor la. Khrista nu kelakelieu za nunu mu kecha sub council n kekhrie mu kemezhie mu zo kezhü mo la kethezie pie n tsüya we. Yeko mhatho Niepuu kori kekrei teishi mo kemo pete, apu huku tso lage tso sen na do ke masi ke de shile mu. Yeko dong ba ye za de yeko tso shile, de tso ba ke hu ha pi na no. O yeko ke ko ke sa ke ni ke sa, ye ri ke tho su su mu la ke do ba. Ngu te re te ba ke tso yeko dong ba ye di, za de mo chu shi ko ko ke shi wa ta che. Jesu da me ke phung de sa ke ko sa ya. Corinthian ko kenieu suru, Corinthian no pone ko ta to ko. Ni ko ke ko no pari to ke zo ke mesa ki zo. Sura a the, ati Jisu nu, ati Jisu nu, Jisu nu, Jisu nu, Jisu Krista la nu, Jisu salam de ro ke lo pete, etro shamu ke lu ke sha. O Jehovah, no la chabe, no no chabi she. He ko ka lu no, he da de bi pete ka be. No no cha she. Jisu ki tse hanu la vor zo kyo, o vor tse sie te mie uni pi kyo, la li ko ri ke vi mie mie ta kyo, ni che mie ri ma mu ta kyo. Jisu she tsi ko po ze kyo si di, u ko po ze ki tse po di zo kyo, se she te mie uni pi ke lu kyo, Jisu ke di che ta che la. Ye bu no a bu ri tsu che, Jehovah mhako ke krebe tsükecü ichabo. Hanu ko thanuri. Jerusalem ko ke thoro pru pru cha thane ke ba ke do chabo zuma. Phebo, nubo, dibo, ko ke chari bo, ko nu le bo ke ye. Jehovah di ke ne ru khase, ke phe ke cha ru khase, di phebo, nubo se ke se ke ke thoro pru ho u ze a che bi, ko ma ho chu kri ni. He ju hon hon. Jisu chimu ze wa chimu kri le di. He ju e, o tu ke mo la. He mi ma ni puro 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 kaba na se. Wa che ju kro Aro khai kena lobi de, uncle. Bishi mitha hobo. Hoi, hoi. Mitha hobo, mitha hobo. Thank you. Finally, guys, etia moi khan church khotom hoi kena bhat bi khai loise. Bhat khai kena etia church, welcome back. Zubza CRC te ania manu khan ke etia wapas charibo karne jabole ase. Aji la video sai kena bhal lagise to like ekta kuribi aro share kuri dibi. Aro log pabo next video te. Till then, bye bye. Bye. Bye bye, Sine. Bye bye. Thank you. Thank you.